Maybe I've been slipping back, heading south, car sick on a Tuesday, missing cash, blacking out, heartless in a few ways, shit for luck, elbow shredded, I held things steady like too late. Please calm the fuck down, I'll do whatever you say. I get it, I'm living too hard and it's time that I stop it. But rising on up and then tumbling down, well it's part of the process. Bar tabs on a hot night in a cold basement. You say I'm crazy, but I feel amazing. My mother told me that the world just got its plans. I wanna hold them till they burn right through my hands. Don't ask me questions, cause I'm tired of confessing. And I know that it's not much to say, but I swear that I'd like to change. I can't sleep, I hope I stay awake, cause I've been running all day. I can't sleep, I can't sleep. Det var sådan ret fedt, fordi vi skulle lære sådan noget, som vi ikke var sådan vant til, og det var sådan aktivt, og vi blev sådan lidt presset lidt, så det var sådan ret. Jeg har haft besøg af Adventure Efterskole fra Broager, og jeg synes, det har været super fedt, fordi vi har været aktive, og det kan jeg rigtig godt lide at træne, og sådan have det hårdt, eller sådan, at det ligesom er sådan hårdt. Det kan jeg rigtig godt lide at blive boost og ligesom komme ud og røre sig, det kan jeg rigtig godt lide. Jeg synes, det har været fedt, fordi det er anderledes end at sidde i klasseværelse, sådan at være sådan indelukket. Og jeg tror, at jeg vil overveje at tage på Adventure, efter når jeg er færdig med 7. Fordi jeg kan rigtig godt lide at være aktiv og ja, sådan virkelig pres.